Eja melajat maring purwa yen bau sang pemargin teje di wantah mungsi puniku kapuludak nuasa dawang neka fungsi yen mungwing pemargin teje di punika wantah mulati punika nu selantange punika kausi yang pasupati mesabdo oriwus teje ne kadia sapunika mualih wugi yang pasupati mesabdo resi jani kudot ingsun yen mungwing sabdan ide yang pasupati resi marekan dia rares ide kange dude punika mereka kanu seranta ngasih gumi tiben tejo mugi presida ide maharesi nyelekin jagate sanika tiben natuk teje Ditu resi nabdab gumi apa kertang daging pewu ide yang pasupati lama kami resi pun ide mangda sida nabdapak jagate mangda rahayu ibu seranta sapot yedama ori sampuni mandok lungguh ide yang pasupati punika mau melajat maringin sunya jemujug mati lari ide yang nulati punika sunia yang pasupati sang resi raris ngandika riwus kading asapunika mawali raris resi marekan dia mapau matur Bapak
paman wisit kawin. Daging pawuh ide yang pasupati na paman sisir para sama bapa molihang pawisik wit sunia nyentuh paman. Apang nabdap nusa Yen mungguing puisi kintu paman ni tampenin bapu ngugini bapun tu paman nabdapak jagate ini selantang tu paman. ken hidang paman